Fwa, enn madam lot fwa pe rakont mwa. Li dir mwa, li travay, madam la, li dan lafoul la. Li dir mwa, mo travay, mwa, mo gagn travay. E atraver zot mem, li gagn travay. Li dir mwa, get sa, mo konn sa madam enn gran larzan. Ou kone ki li dir mwa? Mo telefonn misie la, mo dir li, mo bizin ti pitay, mo dan bes, mo pou pran nou. Fer madam la marse 2 kilomet kot li reste vinn zwenn li. Li dir mwa, mo bizin fer sa, misie Tchang. Sa maltrete ki mo'nn gagn dan mo lavi pou gagn sa ti kas la avek li. Mo dir madam la, pa ti kapav zet sa dan so figir. Li dir mwa, plis ki sa, si mwa mo'nn plore, mo res trankil. E sa enn gran militan, sa madam. Zordi, dan lafoul la, so lizie fini ouver, li fini konpran. Pourtan, li travay, li osi. Ou donn enn ti kas enn dimoun, ou plengne. E mwa, aster, mo fer ou konn enn zafer. Ena enn lalis divan mwa la. Eski bann dimoun anvi gagn li, zot gagne. E mo fer enn lapel avek bann zournalis osi. Pibliy sa inpe, fer zot kone, fer lepep la kone komie gagne sa papa. Ena enn sif ladan, pou zot amize fer 23 000 roupi gagne sa. Apar zot lapey zot 157 000 roupi par mwa, travay pa travay, gagne sa. 23 000 roupi pou partaz ar ou, li donn ou 25 roupi ki, be zafer vinn mizaz ar ou. Ou sa fer ou mars pa kone ki distans tou toure kan pou gagn sa 100 roupi la, li. Taler mo vinn enn liten. Se nou, mo pou fer sa pep la konpran. Bizin aret pran lizaz. Bizin aret pran sa ti kas la ar zot. Ou kas mem sa, li kouyonn ou, donn ou enn 200, 100 roupi ladan. Ou nek swive. Nou, nou fer reynion. Mwa, mo dir ou fransman, fer reynion, mo dir sa pep la trankil la. Get sa, Joe. To mars ar nou, nou pa pou donn twa kas. Nou ena enn program, nou ena enn nouvo sistem travay, nou la pou tir tou sa bann pouritir la, pou tir tou sa bann dimoun la, pou met enn nouvo sistem, e sa, taler, kamarad Rossy, limem pou explik zot sa. Me si koumsa nou pou ale, nek pran kas ar dimoun. Mo dir ou enn lot ti zafer, kikfwa ou pa kone. De ti zafer, de trwa zafer ou pa kone, mo pou explik ou la. Kikfwa ena seki kone dan bann ti reynion, li ekout mwa. 157 000 roupi enn depite gagne par mwa. Tann mwa bien, 157 000 roupi. Si ou gagn 10 000 roupi par mwa, ou bizin al travay 15 mwa, enn lane. Mo pe dir enn lane, mwa. Travay enn lane, li travay enn mwa. Adan sa enn mwa la, la, zot an konze la, depi 2 mwa la. Lemwa oktob ki zot pou pran la. Dan ki pei ou trouv sa? Enn dimoun pa travay, li gagn 300 000 roupi, li pa travay ditou, li pa ale tou. Ou gete enn, me dormi. Si ou pa revey ou, mo dir ou fransman, maler. Maler. Pa get mwa, mwa, mo fini fer mo karyer koumsa, fer. Me ou, kalkile, ou ena zanfan, papa, kalkile. Amwa, ou enn dimoun egois, ou get souvan, hein. Ou pas pran li, kouma li vini, twa, misie la fer lizaz, ou donn mwa 100 roupi. 100 roupi, plan ou vann, sipa ou donn bann labier, ou kontan, ou rant dan lakaz, ou fam pena manze, piti pena manze. Revey ou, mo pe dir ou, revey, aret dormi. Aret dormi, sa kantite kokin la pe gete ou, gete, hein. Bon, mo fek dir ou, pran konze, 2 mwa peye. E aster, dan parlman la, trwa kar ditan la, ou gete lor televizion, me se pa sa. Mo dir ou, mwa, mo pa get sa, mwa, parski la, mo get sa stil ki zot fer, bann lager, bann ti zafè. Sa zes sa, mo pa fim indien, sa kouma fer tap tap pou nanye. Sa mem zot fer, zot. Me eski ler donn ou sa ti kas, ler zot pran sa kas la, zot, dan parlman, laba lor get zot, ant zot mem. Boukou biznes zot fer. Ou pa trouve ena fwa ler ou remarke dan parlman, ler ou gete otour zis kat dimoun, ti bizin ena sipa 70, ena zis kat, tousala ena laba, ki to fer pou mwa? Kouma mo kapav kokin la? Kouma mo kapav gagn inpe kas la? Zot lager ant zot mem. Zis pou anrisi zot. E ou pe gete mwa. Ou get zot, ou get zot fran pe kokin, ou gete, ou, sa li konn bwar somnifer, ou sa bwar Valium la. E reveye tou, reveye, mo pe dir ou. Mwa, se mwa, mo pe dir ou, ena langaz. Dan bann lepok bann koze. La, si mo koze la, kan la prizon tou lor mwa la, mwa, mo pe azout mwa. Mwa la pou defann enn koz pou kot ou ete la, enn ti dimoun pou tourman. Ou pa sel zafer, mo dir ou, kas ou somey. Zour sa pep la kas so somey, li leve. Mo pa dir ou al fer revolision, hein. Kouma nou, nou ti fer alepok, sel solision, revolision. Mo pa dir ou fer sa, mwa.